bocah gerakannya emang udah boleh nih. Bagaimana kalau kita didik lagi nih, biar lebih mantap? Iya bener, Bang. Kita nggak sia-sia nih ngedidik bocah ini nih. Betul. Iya. Kalau udah gedenya nih, saya mau jadiin ormas, Bang. Ormas apa tuh? Tepak kebul. Buat adik-adik, ini kita kedatangan murid baru. Ini namanya si Ali. Bagian dah ya, biar bego-bego dikit mah. Jadi pengen belajar silat katanya. Ya. Hop. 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 Ya, elah Bang, gua punya murid kayak gini bisa-bisa diabetes. Lana lu, Le. Kelana bener ini tuh, kelana itu. Mana ini ya? Orang nggak ada lagi ini dia. Set deh. Ale! Balik Ale! Tidur mulu lu! Ayam baba lu pada hilang deh. Manda, lu ngapa pada diem bae? Hitung ayam baba lu tuh pada hilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada biangnya, Mak. 9. Ya udah kalau ada semua mah, abang lu kemana ini? No, Mak, lagi molor no. Ya udah sana bangunin, bantuin baba nyari ayam. Udah yuk, bangun. Molor mulu si Ali kerjaannya. Jadi gini, Bang. Ya. Ini kan bocah-bocah kita mau didik bakal jadi terus budaya Betawi. Penerus. Iya. Penerus kita nih pada nih. Bener. Jadi ini biar gerakannya lebih mantep lagi. Silat yang bener, Ya. cara pukulannya biar bagus, baru mantep. Iya, yang Biar lebih dikenal lagi. Yang penting dia bisa jaga formasi Benar. seperti yang dia pengenkan. Bener. Jadi semuanya ikut komando dari kita semua. Ikut komando. Jadi harus bener-bener satu arah. Ya, harus semangat. Pakai powernya. Pakai powernya. Hop. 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 Nah gitu, kuda-kudanya dipakai yang benar. Mau yang kecil, mau yang gede, sama semuanya kuda-kudanya dipakai. Hop. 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 Bejik. Ya kak? Gitu. Harus benar-benar semangat. Oke? Bisa? Bisa. Semangat. Manda mau kemana? Mau bangunin si Ali. Udah, jangan bangunin si Ali. Mendingan kita jajan yuk. Ya dah, jajan. Nggak mau bangunin si Ali. Yuk, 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 yuk. Nah, jadi begini, Bang. Ya. Biar bocah tambah semangat, kita kasih suprot. Bukan suprot. Apa katanya? Support. Iya, itu, Nah, itu. support. Iya, maksud kita. Bagaimana kalau bocah ini atau kita tes nih? Kita Dimulai tes. dari dia nih. Boleh. Ini dia nih. Iya dia nih. Nah. Yang kecil dulu kita tes nih. Iya. Ya. Nah, kayak boleh tuh. Suruh maju ntar Ratu. Suruh maju. Iya. Nah, dia kita suruh jajal di sini. Yang lain Iya. pada minggir dulu, pada duduk. Dulu dah. Nih Bang nih kita tes dia nih. Kita tes dia. Iya. Boleh, Bang. Coba tong, mau lihat, bolehan lu. Nah, coba pakai kuda-kudanya. Ini emang udah boleh nih. Bagaimana kalau kita didik lagi nih biar lebih mantap? Iya, bener, Bang. Kita nggak sia-sia nih ngedidik bocah ini nih. Betul. Iya. Kalau udah gedenya nih, saya mau jadiin ormas, Bang. Ormas apa? Tepak kebul. Buset, emang dia main di dapur. Ada. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Loh. Dari mana ini? Ini, Iya. saya dari kampung nih mendaftarin anak saya. Lah emang mau belajar apa nih ini dia? Belajar silat, Pak. Belajar silat? Iya. Kira mau belajar becekan. Pantes dia mau turunan cacing. Turunan cacing, kirain turunan bebek. Main air bae dah. Malu ngomong apa? Nggak bagi apa yang ngomong? Ya lo gua mulu lu mah. Ini Tang. Iya. Anaknya mau belajar silat di sini. Mau belajar silat di mari. Dia saben hari nangis mulu, motornya hilang. Oh, Tadi motornya disuruh tanya hilang. Temennya dia. Lah emang ini umur berapa dia? 12 tahun tuh. Buset, gede bener ini. Gua udah kayak anu, badak jalen. Lah orang Badak jalan. makan sehari sebakul. Nyampe ke tete. Sehari sebakul. Iya. Launya sekandang. Kali dia belajar silat bentar kurus. Oh, Tuh. Tidak malu, anak keduin. Lagi apa Mbak emang udah begini bocah ini. Dia mah kaget mata lu, diem dia kata lu. Ya, Iya. dia memang udah gede-gede bego. Iya. Bohong dah anak kita. Terima ya Pak ya. Iya, kita terima nih. Ayo Iya, masuk terima kasih. Terima kasih. Ayo masuk dulu, Bu. Iya, ayo. Balik dulu ya, Tang. Ayo. Dah, saya mau ngomong-ngomong permisi nih. Iya, mau kemana? Mau balik. Mau balik. Oh, no ayam orang ngempanin. Ya udah hati ya, Bebe, Pak. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Udah ngapa jalan lu? Bebe ngempanin dia ya. Ya, Romannya sedih amat ini. Udah lu bebe bebe ya. Minta berkahnya dulu sama orang tua dah. Udah lu jalan. Ayo. Tong, makannya bebe tong. Iya, ayo kita latihan dah bareng-bareng. Buat adik-adik, ini kita kedatangan murid baru. Ini namanya si Ali. Biarin dah ya, bego-bego dikit mah ya. Ya, nih kenalin nih si Ali nih. Ini kan bocah mau belajar silat nih. Lu panggil lah bocah satu ke yang mana buat nyontoin dia buat belajar silat. Oh gitu. Ya. Nih lu, Le, sini lu. Kalau lu mau belajar silat nih, silat lu murid gua. Ya. Tong, sini lu. Mana lu? Ayo bang. Bung lu, coba contohin. Tuh, liatin. Gerakannya diliatin. Tuh, lihat tuh gerakannya. Tuh, Le. Dari kuda-kudanya sampai pukulannya. Lo duduk dah, gantian ntar gantian Ali nih yang mau tampil nih, mencak dia gantian. Nah, sekarang lu dah, itu diajarin tuh. Le, lu, Le. Bang, ajarin bang, sampai Ya. bisa bang. Coba, Le, gua mulai dulu, Le. Jurus lu, Le. Ikutin gua. Hop. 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 Ya, elah bang, gua punya murid kayak gini bisa-bisa diabetes. Celana lu, Le. Kelana benerin itu, kelana itu, Celana taikin. lu benerin. Malu-maluin pesilat Le, aja. Celana lu benerin. Taikin celananya. Ya, kebangetan blon, bang. Gua mah ampun. Ya, Allah deh. Nah, apa emang? Gua punya murid 10 kayak gini bisa modar gua. Jangan 10, atuh ki gua setruk niatnya ini. Waduh, pusing pala gua dah. Ampun 1000, ampun gua. Besok gua balikin Kemana? ke emaknya. Ya, jangan ntar ngomel emaknya. Yakin biar ngomel. Pusing gua. Bang Ina kita pulangin dah kalau emang orang bisa-bisa mah. Iya. Bubar aja, bubar yuk. Udah gubarin dah. Iya. Ayo dah, gubar, gubar. Ali deglok. Buset. Bocah, lu gue tai kali. Up. Up. Bocah lah gue tai kali itu ya. Kalau begitu gue siram ntar kayak lama-lama. Up. Up.